burung beo terbesar di dunia? Kakapo adalah burung endemik Selandia Baru yang sangat unik. Kakapo merupakan burung beo terbesar di dunia, dengan berat hingga 4 kg. Burung ini tidak bisa terbang karena tubuhnya terlalu berat dan sayapnya kecil, namun bisa meluncur atau memanjat pohon menggunakan paruh dan cakarnya yang kuat. Tubuh kakapo mengeluarkan aroma manis seperti madu atau bunga, yang mungkin membantu mereka saling mengenali, tapi bau ini justru membuat mereka mudah dilacak predator.